kamarad de lapres ki la. E azordi, se enn konferans de pres de la CTSP, kot nou pou tret esansielman problem de bann kamarad cleaner ki netway lekol primer e segonder di gouvernman e ki tous ant 1500 e 2000 roupi par mwa. Boukou bann dimoun dan pei, ikonpri noumem, ena enn mwa de sela, nou ti panse problem la finn regle. Sete swit a enn reynion ki nou ti gagne avek le PS Minister Finans, Misie Luxmyparsad, PS Minister Travay, Misie Norbert, PS Minister Sekirite Sosial, Misie Boy Ramboli, e bann o grade Minister Ledikasion, plis enn ta lezot ofisie. Nou ti krwar sa bann kamarad la, zot kalver finn vinn a enn fin. Donk, san pli tarde, mo pas laparol kamarad Jane ki pou explike ki bann propozision ti ena zour la e ki finn arive apar sa ki nou pe bizin zordi anonse nou pe rant dan lagrev. Wi, mersi bann kamarad. Enn kestion sinp ki poze e ki ti poze le 28 out, zour ki nou sipoze fer lagrev de lafin a 4 er, kot trwa PS finn zwenn nou, dan prezans sertin reprezantan Minister Ledikasion. Ti resevwar enn delegasion de la CTSP, parski ti ena boukou sa bann madam la osi ki ti prezan. Enn sinp kestion ki nou'nn poze e ki li vinn fasil pou reponn e ki problem la li fasil reglab. Setadir ki eski lekol primer e segonder gouvernman, eski lekol primer e segonder di gouvernman, so bann twalet bizin netwaye, ek so lakour lekol bizin netwaye? Si nou reponn wi, nou bizin dir kisannla ki pou netway sa. Dimoun ki netway li, parski ena, dan bann cleaner, pena zis madam, ena misie ek madam ki pe netway deza sa bann twalet la ek sa bann lakour lekol la. Nou ti panse ki zot la depi petet 1 an, 2 an. Nou soke pou aprann ki ena dimoun la depi 15 an. Mo dir bien, ena dimoun la depi 15 an, avek bann lapey de 1000 roupi avan, mintnan li 1500 roupi. Ek nou'nn poz lakestion bien sinp, e kikenn kapav viv avek 1500 roupi dan sa pei la? Nou ti poz sa, sa bann ofisie ki asize ti resevwar nou sa zour la. E zot rekonet pou dir se inpe sa rezon la ki zot pe zwenn nou. Wi, zot dakor ki pa kapav viv ek 1500 roupi. E nou finn dir zot sa zour la, me se pa zordi ki zot pe aprann sa problem la. Sa fer 4 an ki zot konn sa problem la. Problem la finn koumanse, nou'nn amenn li devan Minis Ledikasion dalor, Misie Bunwaree, Dokter Bunwaree, e li ti trouve ki enn problem, e problem la ti bizin regle, selman nou ti la preske lavey eleksion an 2014. Li ti dir kan revinn dan, si li regagn pouvwar, biensir, li ti pe krwar si li pou gagn pouvwar, problem la pou regle. Nouvo gouvernman inn donn nou reynion an avril oubien mars 2015, e Lutchmeenaraidoo, minis finans dalor, ti'nn regle problem 329 ladan. E li ti donn nou lagaranti ki problem la kapav al regle dan, sorry, dan le 3 mwa ki swiv. Malerezman, nou kone ki ti arive. Li ti nepli minis de finans. E problem la, nou'nn reramenn li avek Pravind Jugnauth, ki minis de finans, ek Premie Minis, ziska zordi. Mo pa dir zot non, mo kapav dir zot ki tou bann demars ki nou finn fer ansam ek bann madam la, tou sa lekip CTSP la, le 28, nou tou nou'nn dir problem la pe regle. Ki zot inn tom dakor ki tou sa bann dimoun la pou et anplwaye par Minister Ledikasion, ki zot saler, tou dimoun pou ariv 8700 roupi o depar, ziska ki Minister Ledikasion li pas par so prosedir de rekritman kouma la-PSC demande. Li zis enn kestion regleman. e bann dimoun la pou baskil lor pa mwins ki 9000 roupi. Sete sa lagaranti done le 28 out a 4 er dan biro PS, minis Finans, setadir Misie Latchoumiparsad, dan prezans Misie Nawbert, avek dan prezans sa PS, Misie Boyram Boli, di Minister de Finans, de la Sekirite Sosial. E tou dimoun inn kontan, mo rapel, nou retourn dan zardin konpagni, parski nou pe anons bann bonn nouvel. Apar ti ena enn ti pwin nwar, se ki bann dimoun lao 48 an, bann la ti dir nou zot enn tipe trakase par rapor a sa, me kan nou explik zot ki ena bann presedan dan Tourism Authority, MSC, tousala, kot bann dimoun, mem ECCA, Preschool Trust Fund oparavan, dimoun lao 48 an ki ti pe travay depi lontan dan le sekter, finn et anplwaye, finn ena bann derogasion. E zot inn dir nou ki se zis Kabine de Minis ki kapav pran enn desizion par rapor a sa. Mintnan, pou Kabine de Minis pran enn desizion par rapor a sa, ki paret enn zafer fasil, parski imazinn bien ki pe arive la, bann kamarad. Nou ena 629 madam, ladan ena 329 gagn 8500, 300 gagn 1500 roupi. Inn fini trouv larzan imediatman pou tou sa bann madam la, lor 8700 roupi, ki pou baskil lor pa mwins ki 9000 roupi. Ena zis enn ti mayon ki reste. Se minis Ledikasion. Li tousel ki kapav avoy enn cab paper, enn cabinet paper, bann zournalis konn sa tre bien. Se li tousel ki kapav avoy sa papie dan kabine. Depi le 28 out ziska zordi, li fer ou apepre, demin li pou fer sinkiem vandredi, si mo pa tronpe. Sinkiem vandredi ki pe pase, paret ki papie cabinet paper pankor pare pou al dan kabine. E pourtan, nou'nn zwenn enn misie laba, ki li, li pli ot ki bann PS, li enn senior executive officer ki apel Misie Ramlagan. Li ti mem koz ek nou avek boukou darogans pou dir, ki traka zot pe gagne? Kan nou ti demann li garanti lor papie ki bann madam la zot saler pou monte lafin septanm, li ti dir nou koumsa, ki traka ki zot pe gagne? Donn li ziska 30 septanm, la, tou lapey tou dimoun pou vinn 8700, koumansman ki nou ti pe dir la. Zordi, ki dat nou ete, bann kamarad? Nou le 12 oktob. Sa bann pov madam la, zot pa kapav deranz enn kantite fwa dayer, zot pa'nn kapav prezan zordi, parski zot pou dan enn gran lasanble isi, samdi ankor. Zot nepli ena larzan transpor pou bouze. Li poz problem. Sa bann madam la ankor pe atann ziska zordi. Me komie tan nou pou ale koumsa? Donk nou pena leswa. Nou pena nanye ki nou kapav fer, parski tou dialog inn fini fer, minis de Finans inn fini donn larzan, mo pa konpran enn kestion ki mo anvi poze. Minis de Ledikasion, se enn fam. Kouma enn fam kapav pa konpran problem fam? Fam ki pe gagn 1500 roupi, ki pe ramenn 1500 roupi dan so lakaz sak mwa, sa 1500 roupi la, li pa ase mem pou avoy so zanfan lekol, so tifin, et cetera. Mo pa konpran kouma enn madam kapav pena santiman koumsa. Donk, mo retourn laparol kamarad Reaz ki pou koz exakteman lor lagrev. Mersi, ek bann dat. Mersi, kamarad Jane. Bann kamarad lapres, zot tirman finn doute, nou pena okenn lot swa. Nou pa kapav al met sa kes la lakour pou enn sinp rezon, se ki State Law Office finn donn enn ruling ki li trouv sa normal, bann la gagn 1500 roupi par mwa, parski travay 1 er-d-tan, ale, revini, retravay, pou zot apel sa part-time work. Nou pena okenn lot alternativ. E la, li bon ki le Premie Minis ekout bien ki nou pe dir, parski souvan li dir li pa dakor pou asiz otour enn latab, met kouto anba lagorz. 4 an, CTSP inn esey fer bann politisien konpran ki se enn laont pou nou pei. Mem Labank Mondial zordi dekret lextrem povrete kom enn dimoun ki gagn 100 roupi, 3 dolar par zour, ki fer ou apepre 100 roupi, dan enn mwa, li fer 3000 roupi. Enn laont ki dan sekter piblik pe pey dimoun 1500 roupi. Donk, nou pran desizion, nou pe gagn soutien tou nou bann manm. Lindi, le 16 oktob, a 4h30, nou pou demar nou lagrev de lafin dan Zardin Konpagni. Nou ti'nn deza gagn permision avek minisipalite, nou finn regagn permision pou nou kapav servi lespas lor Ruisseau du Pouce pou nou fer nou lagrev de lafin, setadir vizavi preske avek Shoprite. Nou pe demann soutien tou dimoun indistinkteman, tou dimoun dign kouma enn patriot, indistinkteman ki li ete, li kapav enn patron, ki relizion, ninport ki ete. Mo sir ki tou dimoun dan sa pei la kondann sa lapey de 1500 roupi par mwa. Nou fer enn lapel spesial a bann kamarad lapres ki'nn donn nou boukou soutien. Selman nou ase kanmem septik, nou trouve dan bann dernie tan, zot inn gagn lokazion poz kestion Premie Minis. Me sak fwa zot inn bliye bann madam 1500 roupi, zot inn interes zot avek taro la ki pe arive. Savedir taro la azordi inn vinn enn rockstar dan pei. Nou pe fer enn apel avek zot inbleman. Napa les enn lokazion pase ki zot gagne pou poz kestion, sirtou minis Ledikasion. Kifer li pe azir de sa sort la, ki li fer koumadir sa bann madam, santenn de cleaner la, napa existe devan so lizie. Sink kabinet finn pase, okenn pa finn pase, mem pa pran enn desizion de prinsip. Donk, lindi, nou lagrev de lafin pe koumanse, malgre ki ena enn tandans pou dir nou fer li apre Divali, me kan enn dimoun pe gagn 1500 roupi, kouma li pou al fer Divali? Ki lalimier li pou al trouve 1500 roupi? Donk, nou atann ki nou gagn zot soutien. Bann kamarad lapres, zot ena kestion? Enn explikasion kifer Minister Ledikasion pe tarde koumsa? Nou pena enn explikasion, me nou ena kanmem enn interogasion dan nou latet. Plizier bann madam, zot inn remarke ki apartir sa rankont ki ti ena avek plizier PS, kouma nou explike, finn ena bann nouvo general worker ki'nn rant dan bann lekol. Kareman. E ki'nn rant lor establishment, se bann general worker ki peye dapre PRB. Sa, ena boukou de kestion dan nou latet. Kouma li posib? Eski li imennman posib? Sirtou, ti ena bann linformasion ki pe dir, si rekrit dimoun, bizin rekrit bann dimoun ki finn stamp card. E li paret ki dan sa bann dimoun ki'nn rantre la, ena bien zenn, zame mem kone kot biro travay, biro lanplwa ete. Donk, se enn interogasion dan nou latet, e nou pa konpran kouma sa sitiasion la ete zordi. E li paret, kouma dir, sa bann dimoun la napa existe. Le Premie Minis, plizier fwa, pe koz konba kont lextrem povrete, pou fer Moris vinn enn high income country. Kouma dir, vremem, sa 622 madam la pa existe. Inkrwayab. Me nou, nou konvinki, nou ase optimis lor la, nou kone ki lepep deryer nou. Sa nou dir li avek boukou dimilite e boukou kanmem de kouraz. Se sa bann dimoun la, se lepep ki pe ankouraz nou pou brav tou le danze, e rant dan enn lagrev de lafin. Si bann kad di minister vinn demann enn rankont lindi, eski ena enn posibilite? Wi, me set fwa si, nou pa pou al dan enn rankont ki nek donn nou, kouma dir, pe fer, pe prese ar nou, epi dir nou ale. Si nou al dan enn rankont, li bizin sorti ek enn dokiman signe dan enn akor. Nou finn avoy enn let Premie Minis azordi, e mo pou les kamarad Jane elabor lor la. Bon, sa se dernie rekour ki nou ena, parski nou pa kapav dir ki kote Minister de Finans pa finn pran bann aksion, kouma mo dir zot taler la. Donk, nou pe zis rezim enn tipe lasitiasion ki'nn arive depi le 28, ek tou lespwar ki nou ti ena. Ek nou pa'nn demann li okenn rankont, me nou zis dir li koumsa, nou pa konpran kifer Minister Ledikasion pa pe reazir, ek nou dir li, selman nou etone ki pe rekrit bann nouvo general worker dan bann lekol, kan li konn tre bien, kan Minister Ledikasion, Minis Ledikasion konn tre bien, ki ena 629 madam an atant de enn lanplwa permanan e de enn saler desan, ziska zordi pa ankor gagn nanye. Donk, nou pe fer li kone, donk, dan sa ka la, e nou pe fer ou kone ki nou pena dot swa, nou bizin proceed, le mo ki nou servi, avek nou lagrev de lafin, e nou donn li ladat, lindi le 16. Donk, li fini gagn let la, dan so biro, li fini dir nou ki let la rantre, ki li an posesion li. Aster labal dan so kan, li, li Premie Minis pei la, anmemtan ki li Minis de Finans, se a li de rapel so Minis de Ledikasion a lord, parski kot inn arive, nou pa ti anvi ariv ziska la, nou pa konpran rol ki Minis Ledikasion pe amenn dan sa sitiasion. Zot kapav gagn kopi de lalet. Dot kestion, silvouple? Si pena, nou remersie zot. E pa bliye, mwa enn lokazion zot gagne, bann minis la, poz zot sa kestion.